Чӑваш Енре экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн йӑлари хытӑ каяшсене пухса тирпейлемелли вырӑнсене йӗркелесси малалла пырать. Республика хыснинчен контейнерсем лартма 87 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче ялсенче хытӑ каяш пухмалли вырӑнсенче 18 000 контейнер вырнаҫтарнӑ. Анчах та ку кирлин ҫурри ҫеҫ. Тӗллев еплерех пурнӑҫланнине пӗлме Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ялсене тухаҫҫӗ. Шорчекасси ялӗнче халӑх пуҫарӑвӗ программӑпа килӗшӳллӗн 20 каяш лаптӑкӗ йӗркеленӗ. Тӗллеве пурнӑҫа кӗртме 530 пин тенкӗ тӑкакланӑ. Нухратӑн 10 процентне халӑхран пуҫтарнӑ. Контейнерсем лартнипе вырӑнта пурӑнакансем кӑмӑллӑ. Текех ӑпӑр-тапӑра тахҫанхи пек ҫырмана турттармалла мар теҫҫӗ вӗсем. Ятарлӑ машина эрнере темиҫе хутчен пухӑннине пуҫтарса каять. Каяшсене илсе тухнишӗн ҫынсен 60 тенкӗрен ытларах тӳлемелле пулса тухать. Хакӗ хуларипе танлаштарсан пысӑках мар, анчах та банк урлӑ тӳлесе тӑнишӗн хушма комисси пур. Лартса пачӗҫ, питӗ лайӑх. Это поселение те тӑрӑшать, питӗ хитре кун пек. Эпир халь ӗмӗтленмен те кун пек япаласем. Питӗ лайӑх, халӑх тӳлет. Ну, пирӗн просто хулапа яла танлаштармалла мар. Пирӗн убавить тумалла тата хакне. Каҫар, чакармалла. Тавралӑха тирпей-илем кӗртесси пӗр ҫын тумалли ӗҫ мар. Ҫут ҫанталӑка упрассишӗн эпир пурте яваплӑ. Контейнерсене вырнаҫтарас енӗпе вара ытти районсенче те ӗҫ-пуҫ пырать. Халӑх пуҫарӑвӗ программа пулӑшнипе Чӑваш Енре пӗтӗмпе 3500 каяш пухмалли вырӑн йӗркеленӗ. Анчах та планланине пурнӑҫа кӗртес тесен тепӗр 5000 контейнер лартмалла. Ҫапах та хытӑ ҫӳп-ҫап ыйтӑвӗ ҫакӑнпа кӑна вӗҫленмест-ха. Тепӗр утӑм – каяшсене уйрӑммӑн пухма пуҫласси.